Salam. Selamat hari Minggu madita saluhutna. Saya damai nasihat Tuhan Ima natok tong mian di Rawat Taganub binalau mengikuti ibadah Minggu hita di Arianon. Saatong dinaneng mamuka perminggota jumolo mata buat tiki satokin lao marha hohoman. Amin. Bukama parmingguata disadarion tapuji Tuhata marhite edde nomor 15 ayat sadaro di ayat tolu outna 1000 haliganda. Seribu haliganda saring arani soaraki naik nasagogo bahenoku mamuzi debatatai Pabo alas
radot mahori ulaonmu, saya puji Tuhan debata, saya pakai nasa malomi, puji Tuhan. Di bagasan goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, nama nopa langit dohot tanoon. Amen. Nunga tibuhian di ida rohaku Jehovah, ninna ibana do, holongon saliling-lilingna, kubahen maka holongiho. Dibaheni utogu-togu ho, marhite-hite asini roha. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan, sai lehon jalapatubu madihami haporseaon nasitong, tabay ma haporseaon nami ganupari, asa lamtogu, lehon madihami holong ni roha, naso marpangasi, asa holong roha nami diho, dohot didongan nami jolma, lehot dihami pakirimon na mangulu, asa marlas ni roha hami, mabahen lomo ni rohami, say oloy mapangiduan nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Udul mahamu. Tabigema edi puji-pujian sian kurni inata para hari Kamis.
Tapuji Tuhata, marhite-hite ede, nomor 256, ayat sada dot ayat tulu, Yesus Kristusi do Raja. Yesus Kristus Hido Raja, pinabakit ni amanat, manggonggomi sasude, jalan sahajo mau, kuibana domar Tuhan, arhato poton nabe, arhato poton nabe, ibata dosa sadasa, olan Yesus do tu dosa, anak tua manai, anak tua manai, nasomeret habang sana, omarujung dongoluran, otonggom gomanai, otonggom gomanai. Tangi homma hatani debata songon patujolo ni jamita turpuk di mingguta sadarion ima pinggu patoluhon dung Trinitatis natar surat di buku ni panurirang Jeremia bidu 20 mamuka maisian ayat pitu 1 ayat 10 tolu songon nasomal tajahama marsoring-soring. Di hataiho ahu ale Jahoba, jala olo ahu hata ammu, gumogo doho sianahu, jala monang doho, hape gabe sirehereon ahu ganupari, tung saluhut nasida mangarehe au. Ai ganup makuling au, ikon anggu konoku do, pangarupaon do hamagoan. Ai hatani Jahoba menjadi diau, gabe pangareheon dohot isak-isak ganupari. Jadi nikuma dang be taringotaku ibana, jala dang be ahu marjamita marhite-hite guarna. Hape gabe songon api namar sigorgor di bagasan rohakku hilala, tarhurung di bagasan holi-holiku, siol madate ahu mangotap-otapi, hape dang tarbahen. Ai hubegedo hata di tatorop halak, biar humaliang tuduhon ibana, ita tuduhon maibana, saluhut jolma aleku mangonggop di labuku, anggia tung tartakup ibana, asa ipatuduk ibana, jala martubol hita tu ibana. Alai Jahoba do madonganiahu, songon ulu balang nabigu, dibaheni ikut tarsuladit akan namang lele ahu, jaladang tagamon monang, murak situtudo nasida tahe, aidang mardohar nasida, haurahon nasaleleng nileleng na so tagamon lupa mangonai tu nasida. Tongon tahe Ale Jahoba sebaot, hodo na manguji halak na tigor, namar marida pia-pia dohot ate-ate, idau kudo partubolanmu, songgop tu nasida, inunga tu hohu giling parbada aku. Marende mahamu di Jahoba, puji ma Jahoba, ay nunga di palua ibana todi ni halak na pogus, sia tangan niaka parjahat, olak nima sahatna, martua do akan namanangihon hata ni debata, naupiopsa jala namangulahosa. Amin. Tabi gima,
Or sian punguan ina Naomi. Tapuji Tuhata mar hite ede nomor 164 ayat 2 do tolu. O Tuhan Yesus ho rajaku. Sani tangaku, rohaku pegong dosa do, nama tapi nama mataku, luhur naik gong dosa do. Sai se sana saros aki, mari temudami. O Jesus amarasi roha di saluhut pardo. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Tarimangi majo akka parulauta di parngulota siapari. Naso di halomohon ni rohani akka dongata tarlumobi rohani tuhata. Atong sianuduk dot serep ni rohata. Beta mahita rotu adopan ni debata lau manopoti sudi nasa dosata. Ale amanami jala debata nami nadi benua gijang. Pargogo naso hatudosan. Pardenggan basa doho. Jala rodi saliling nileleng nado asi ni roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang beingot akka dosa nami. Ay jodoh hami mardosa maradopoko. Jala jodoh husungguli hami rimasmu, marhite sian pangalasion nami. Unang alang asini roham, say urupi mahami, o ale Tuhan debata hatuan nami, palua hami, jala sesa dosa nami,
Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Songon sitong na mangolu ahu. Ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohaku mida hamatean ni parjahat. Na lomodo rohaku mida hamu mulakna. Asa mangolu ibana. Hasangapon ma di debata na digicang. Amin. Udul Muhammad. Tapi gema edi puji-pujian sian paduan suara narwastu. Tapuji maha Tuhata, maredehita sian buku ede nomor 24 ayat 5.6, tatap hamion napungu dison. Saya cari be hamion sude asalam huboto hami dalam si dalam
Sai pitoribe hamion sude molo udur rohanami manopoti dosanami sai pitoribe hamion sude. Hatani tu hata, songon dalan tungulu nai baru dihita, turpuk di minggu tasadarion, imana tersurat di Rom bindu 10 ayat 4 songonoma didok. Ai Kristusido ujung ni patiki, laho mamitori nasa naporsea salinai. Ai Kristusido ujung ni patiki, laho mamitori nasa naporsea. Atong rap mangidogogo mahita tutuhata debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hompar tuhatami. Amin. Tapuji Tuhata marite ede nomor 230 ayat 122 debatado manggom-gomi. Debatado manggom-gomi langido Hati dakon maha porsiautai, songon nahinati dakon ni dongata sa porsiaon di portibion, rabmadok mahita. Ahu porsia, di debata Jahoba, di doa ma pargogo na suhatu dosan, nama nopal langit dohotano. Ahu porsia, di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sianton di porbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata, nama naun na bernit, di panguhuman ni silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang. Jalat tua tubanua torudung ditanom, namulak mangulu di hari patoluhoni, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamon ni debata Jahoba, amanai pargogo na suhatudusani. Sima ibana pai mamula sogot tutanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di tondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia tain namandog, mulak mangolu dos sogot daging nyala naong mate, dohot dia ngoluan na sora sudah. Amin. Udul mamu. Tabigima tabahan tikting na masa dihita di mingguta sadarion.
damang dainang dihaulong ni bagas satu ata Yesus Kristus. Tabegema titing namasa sa minggon. Parjolo. Di hari Jumat tanggal 30 Juni 2020, inganan di GKPI Medan Kota, naing majalo pamasu-masuan perbagason, ima Rido Sunelju Haholongan Simamora, anak Niamata Jainal Simamora, tubuh ni Nata Timoria Boru Pardede, maringanan di Dusun Berkat Baru, Desa Sikakap, Kecamatan Sikakap, Kabupaten Kepulauan Mentawai, anggota Jemaat GKPM Jemaat Mandiri Sikakap. Dohot naing Orwana, Rata Ulrike Asima Boru Simorakir, Boru Niamata Pendeta Dr. MSE Simarokir MTH Nahinan, tubuh ni Inata Sonya Boru Lubatobing, maringanan di Jalan Serimpi 5 nomor 4 Perumahan Medan Permai, ruas ni GKPI Pamen Padang Bulan, masuk sektor Sia. Paduahon. Di hari Jumat tanggal 30 Juni 2020, maringanan di GKPI Padang Bulan, naing manjalo pamasu-masuhon, Obed Gabriel Filemon Simanuk Khalid, anak Niamata Sintua Insinyur Humisar Simanuk Khalid MShi Nahinan, tubuh Niata Magdalena Boru Sagala, maringanan di Jalan Bunga Teratai nomor 27D, ruas ni Jemaat GKP Padang Bulan, masuk sektor 5, dohot neng-neng orana, Desi Kalorina Boru Ginting, Boru Niamata, Peltu Purnawirawan Nulis Ginting, tubuh ni Inata Normin Boru Tarigan, maringanan di Jalan Libra Tolu nomor 202, Tosni Baru Pematang Siantar, anggota ruas Gereja GKPS Siantar Baringin Resort Siantar Setia Negara. Patuluhon, bantuan dana nadi Papungu Tuya Pentra nadi hari Minggu tanggal 10 Juni 2020 kodangna sia juta 246.000, sian gereja GKPI Pamen 10 juta, Jalan Nunga di Pasat tu Yayasan Ya Pentra. Paupaton. Di hari Minggu tanggal 2 Juli 2020, naing dilaksanakan pelantikan inang pendeta Debi Nababan STH sebagai pendeta diperbantukan di GKPI Resort Padang Bulan Sada. Palimahon. Di hari Minggu tanggal 2 Juli 2020, Rodo Dongata Sian Huria GKPI Jemaat Ujung Labuhan Resort Johor Indah di Haronasida ima naing mangido pangurupion tu Garieta di Hita Salud na ruas ni Huriata GKPI Padang Bulan tatupaki manasida melalui amplop na di parade di Garieta di ulawan permingguan pagi dohot siang songoni titing di bagasan saminggon. Lau manomu-nomu hatani dibata maride mahita. Asini rohamu puji Jalaho manobusal Dipaya sorohaku Gabes orangan mual Igananmu rohanami Todimi mangkohi Pakedo
Airamoti marohaku asaboy gohanual Sai maborma pasu-pasu nang marhite siana Ingananmu rohanami todimi mangkohim Akedohot dolunami gabe ula-ulami Naiku hati dakon hari hagogon mitoton aluahon namar dosa namar jahat nagolong ingananmu rohanami todimi matohi akerot golunami gabe ula-ulami Damini di bata na sumurung sian saluhutna nasaroha ng pikiran ni manusia. Imanamian di bagasan rohamuna dinalaw marparsauran dohot hatani di bata. Amin. Hatani di bata nagabi ujahan ni mingguta di arisadarion dienet do sian evangelium ni Matius di bidu 10 sian ayat 32 sahatu ayat 30 sia. Asa tajahama margati soring songonoma hatani di bata. Aiganuk namakatidak konau di jolo ni jolma ido hatidak konoku di jolo ni damang nadi banua gijangi. Ganuk nama swadahon au di jolo ni jolma lao swadahonokku doi di jolo ni damang na di bandua gijangi unang ma diripu rohamuna nama buat dami au ubain naro tutanoon dada naro au mabuat dami tung podang do ai naro do au pabadahon anak tua mana boru tuinana paromait kismatuana boru jalatung dongan na sajabu gabe musu ni jolmai nahumolong rohani amana manang dinana asa diau dang tamai sesiakku jalan nahumolong rohani anakna dohot di boruna asa diau dang tamai sesiakku jala naso mamorsan silang na tuibanai lau mangihut tonau dang natamai siseakku. Ai nama mahamol pon ngoluna ngolu ni do nama gosogot alai na sumiahon ngoluna ala diau ido jipangan ngolu sogot. Sita ni do sahakna. Salam dihita saluhutna. Damang dohot dainang odolan ni jamitata diari sadarion mangihutton Kristus dohot manuhuk silang. Sia 2 hataon asa tapai hutihut anon diturpuk ni jamitat taon jala tapauratton di bagasan rohatta songo dia do rumang ningolutta na mangihutton Tuhani. Ima hata mangihutton dohot manuhu silang. Ia turpuk ni sadarion namar pardumuad do di bidu 10 ima dibohali na ditodo Jesus aka nanaing gabe sisianna baru muse ahado aka si porsanon di masa haduan di partikian nanaing ro baru diturpuk ni jamitaton
bohado hita dinamangi huton Kristus di tonga-tonga ni ngolutta. Tuamo kadongan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Didok Tuhan Yesus Kristus parjulo nagabi si ingotot sa sitong na ia haroro ni Kristus di padohanna molo na mangihutot Tuhani ido ibana alay dido ibana do unang didipo rohamuna na mabuat dami au ubay naro au tutanoon dada naro au tutanoon mabuat dami idok tung podang donin na hape iya nataboto di tonga-tonga ni ngulutong mangihutot Tuhani naing gabi dame do di rohatta. Adong ngulu na marhasonangan didirita. Ido sa sitong na. Adong las ni roha, adong dame na miyan di tonga-tonga ni ngulutta. Dang adong bedisi nahasi siaeon muludung tayhutot Tuhan. Tohodo songoni artina unang adong pamikiriota dung tayhutot Tuhani mananggabi hala Kristek kita dang adong be haporsuhon dang adong be sitaonon alay ido ibana nang mangihutonao ikot tuhukos silang. Sa sitong nadul berbeda do padohan ni Kristuson. Didok mabuat podang. Berarti mulo podang pakeo tu dia don. Tu paraloan. Hape dang di papungu Yesus akasisian nai laho maralo dohot panggonggomi hati hai ima hala rom idang dang diulaho ni artina dihataridan ni ngulu ni Yesus dang adong paraloan dang mabuas si jata manang podang Tuhani dang dungadong dipamati Yesus jolma ale justru gabibana do namate. Apa di do ison mabuat podang. Memang molotartihod do manang talapati hatapadoham mabuat podang secara harafiah. Molola itortabuat to do idung tajahaon susah do hita. Gabi perbeda persoalan doon. Didok gabi manirang ama tu anak konna ina tu boruna si matua tu parumain keperbedaan don ajaran nasala doon molo oddi huton secara letterlet alai molo didok tudo sad doon molo hata nasa sitong na guarna metafora kiasad doon. Sutong mulak kita nodung madsaha hataon gabi merbedahi tado si metuatta ngasala beke dangi maksud na alay ahado pangatusion no bagas taringo tu bapa doho yanakon oma doho boruna si metua doho parumain manang didok musik jala tungdongan na sajabu gabe musuh ni jolme ana dong dijabutta ana dong na parjulo na dong dijabu ama doho ina danak moloso majay dope anak ko doho parumain manang hela doho burutta imana miat dijabu ado pe nasing nai
Molorohi tatu jabu, ahadon adong. Dang adong jabu na so adok puduman disi. Pasti adok puduman. Dang adong jabu molo so adong dapurna, berarti adok pangalopan. Berarti ikut di jabu do hitamangan. Nang peteren no ngayon agak dipuji jolma ay holen na mga di luar do halaki ninna. Memang molau jok-jok do mga di luar. Kubuan idahat dipiringi mga mau di luar. Izolo ni Garize. Asadong do honor rupani ay holen na mga di luar do pad ditainin na toho do mga di luar. Dang di luar artina di restoran nate. Ya, mulo hata-hata bedok restoran ninna. Damang doho dainang ado penadong dijabu. Payatta. Alai lobi siani yang gohalak batak kian ujui artana ijabu do dibain. Asa si surang do zolma molo-modom ibana marjabu sada. Molomangan ibana dijabuni halak. Molholen namangan dijabuni halak. Ya. Asa godang do jolma nang matua dung hasea akanak konna lao ditopo anak nai gabililing ibana disi jarang doy. Mula kana matua ikos seneng mula do ibana tujabuna. Usonang do jabuki nang pe burju paroma ini nang pe burju helaki. Artina lobi dame do roha dijabuniba. Basa dangadong sukan dangadong na alit di do roha molo dijabuniba. Todo amang todo inang todo kan ido. Puas do pakilala dijabuniba. Manang na jongjong pe iba mangan, manang na manukka pe iba mangan, manang buape situasi lomotta do. Makana didok dison oddo naeng di pareso di hatai Yesus taringot hasonangan namiat di jawi. Oddo sa sitong na gabi perbedaan ninna paraloan dijabu. Todi nangate molo pala do maralo amatta do inatta dijabu kang ngarepot. Molo pala do maralo si metua tu parumain ngasih hatanon. Hape di sod di dok ikom maralo merbeda kan ido kan. Bah, odo neng ule honot ta song kalak Kristus si utotuane salah don. Acara sesak don. Alai dang maksud ni Yesus asalilu hita oddo silangi oddo si porsanoni asabwa hamu inang dohot tamu amang artini pangatus yon jabui ima rohatta perbagasan ima hadiriyot ima namakilala ngolutta disi hasonangatta isi lomoni rohatta daido. Jadi mulu merdalani hami misalna manang doho dana doho natta mulu lau hami merdalan toho may tarsongonon neng mga siyang mangan arian nai binereng ma perjualidahan manang nalapo manang na restoran so sinakingani pak pay majotok kidda turut do perjulo inaton marhua ho asa hubereng jo ninna ahado na dibereng na perjulo na dibereng na yes do manang daong dapurnay pangalopani etama dumula ibana betama pamajuma tabereng ma tempat nasi buah harwa tak cocok berengo baga sejulu alai ilua ibagas rotak donin Jolo do mulai perbau ngebinereng contohna
Gebela tulpus matumedat dang na alasan ni inatta asaw nang mga di luar daw. Dangi. Alana jo akay naon marpikir molo makaluar hokebeng. Nang pemisal na aw mabayar adong dapo hebeng siap rezeki olo do inatay ole ho mabayaran non nakan ale molo sa dompet na do perhitungan. Nang pesongoni aladak suman sinakingan non aka parture ni restoran nai gabe tolhas masaha tumedan to ema ijabu mahita mangan dang adong na cocok. Berarti na maksud di situ tujuanna berarti ko dijabuni beido ikon na di rohaido lapatan namang dohot tamu nang molo naing mangihutot Tuhan ihita dang na di rohami saut dang na tabo di rohami ya dang ego di bahasa Batak dang awami ikut saut ido silangi persilakko di rasa ego sonang ni rohami zona aman na dong di bagasar rohami ikut do persilakko nom ido sa sitong na ikom merbeda do pakilalamu ikom merbeda do sakka ni roham tu sakap ni Tuhani odo na merbeda atik pe boy do ito ho merbeda antara ama doho yanakon manang simatua do parumain ala sajabu nasida ala asing-asing haporsion nasida boy do ala yang gono bagas na naing si dohonot tadison naikon si persilakonon ima hagiot ni diritai dang bei laho siolota sihutonota dinalaho mangihutot Tuhane. Ahame amang dohot tamu na inang. Misalnya hagiot tu natabuat pahata-hata dongan. Kan? Menggosip natabuan. Nang modokot-dokot ya ni ba misalnya sungod di gereja on ngahudul. Ida ibo tohodo perzamitai padita lubisi utad dadi songonod do pangalaho ni holenin na wai do kokwe dahin na nong mondokot dokyan itor segar lido manang ditiki mabegi jamita hole dibuka bibeli itor heheyamon ya alay itor ibereng perzamitai buhina itor segari bana ya do pengalaman mu namang do tamu nenang itiki modokot dok kita itor bolang si malolong tay itor tu si malolong ta si malolong ni perjamitai itor segar hita apalagi berudungo hita sian na terpodom di kursi amang ngari berek paditai hapesan naking mudu mau itor segar do hita makana memang natabuan modom di gereja apalagi dung molo di bagasa tikki marjamita parjamita itor tersunggul hita manangi sunggulidongan pasamudo poin na kan itor sigar do kan makana memang natabuan modom di gereja basa ala modom izabuni Tuhan sedakat dijabutta sonang modom apalagi may izabuni Tuhan kaddamedo kan makana romahamu tu gereja asa ise na sabuy modom di zabuna ala ni gudang ni pikiran manang utang arsak romahamu tu gereja selesai doi di gereja boy terpodok pamu ilalahamu danon buktihon makana mula dong jolma gudang utang na gudang masalah lau tu kape lau tu musik do dia segala macam salah di tu gereja maro pasti sonang. Nah, itu kita na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Atong buado hita makatidak ko Kristusi. Buado pola ni ngulutta manang cara ni ngulutta di namang yutot Tuhani atik pe Kriste kita. Nga toho hita Kristen namang yuton bogas ni Tuhani. Alana di do Paulus do
songo parrohaon ni Kristus Yesus ma parrohaon muna. Ido ibana. Buado rohakku dung gabi Kristen. Buado pakatayokku dung Kristen. Mangihutot Tuhani. Kano dono ngay ngamang do tamu nenang. Adong do hay barotta. Dung tabigay hatani di bata. Adong do hamubaon. O dono ngay nagabi. Evaluasi si putenat tadi bagasar rohatta buado hita na manghutot Tuhani isarana mang dohot tamu nang moloroy bana gabi learning situa roy bana gabi parari rebu manang parari Kamis roy bana aktif di kemajelisan ni gereja adong doha mubaon naing tapatari dahod di tonga-tonga ni Portibion molo dihutot Tuhan si hutot Tuhani hita manang dipakai Tuhani hita gabi parhaladuna ikut do maribar cara ningulutta doho cara ningulu ni na di Portibion ikoni do si Tuhuna ya odo naing dihirim Tuhan Yesus Kristus siak kita bereng mata parahom ma ama di dokot tu nasada di dok ho ihutom maaw baru idokoni bana ma olo Tuhan ihutop peho ale loas majuaw jolo hukubur majoda manginna ahay dok Jesus loas mana mate makubur na mate berarti bana dong alasan na do peneng menghutot Tuhan ni karena dong doi luas maju amang neng gabi parhalado mama ngatenin na gabi situ jolo muli maju buruk kusak kangani manang jolo saya maju aku nongai ngalana ijabatakon nongai gok dosa dope tarin nakan saya dong doi artinya dok sidalian nadong alasan ia namangi hutot Tuhan ni danga dong be sidalian ikut tulus doroha itu maksudnya nah alay lapatan ni nasing buasa luas mana mate makubur na mate gudang do pehita repot ala ni hamatean gudang do pehita mebiar tu hamatean ni kan itu noain kan gudang do pehita dietong molo mate among na dang disiba na anak durhaka di masa moding bapak na dang disiba na do akalan nasing dope si pikirata taringo ni partalian ni among do yanakon nahudok disi godang dope hita makarikoton na asing taringo tu hubungan pamili taringo adat istiadat daripada mangihutot tuhatai. Itu maksudnya di sini. Gudang dope. Haso malatai dang bui taparsilakon dang bui taratte asa marguru hita tu padohan ni Tuhani. Odo. Manang hasomalan. Amang somal na isod do ama songoni do isod. Hape ngamaralo tu hatani di bata. Odo didok nakingani sajabu. Dirohatai aha na pikirata na denggat tayetong alimuluso denggat doi di jolo ni Tuhani. Kadikon. Ya mo amang do tamu nenang. Adong do penungaing na buita evaluasi di ngulutta. Songon keterkaitan ni hubungan ni keluarga. Namaol tabalua sian hadiriotta isarani pangalaho isarani pamikiriota namaol talupaho ni dinalaho mangiutot Tuhani idok ibana dang tamai gabi siseakku dang tama asa gabi marisuang do harorotta na mangiuton nang gabi Kristenon
anggo say loho do pei di bagasan rohatta. Marhite minggu sadarion, boy do ita porsan, boy do ita palua. May di ba mang do tamunang ima pangalaho naso di halomohon Kristusi songon parbueni pangalaho ni ngulutta. Akahamay. Memang jelas do di Galatia 5. Akaw mahagyo ni daging ninna. Ido kan? Kosom, late, elat, ya, meragami. Ngayas sita sianon, moloso yas do pehita di sini, siani, dang talup kita gabe targuar sisian ni Tuhani. Dang targuar do pehita halak na porsea. Odo sa sitong. Jadi gabe perenungan manang si pikirat tano bagas doon di tonga-tonga ni ngulutta asa sojo hita. So kata ni de sojo jala pikir tu dia nguluttaon. Manang natohodo hita na mangihutto Tuhani, manang na mangihutto gereja do hita. Manang na mangihutton tradisi do hita. Ya, kebiasaan-kebiasaan. Alani idok ibana diak kasih songoni dang tamai mangihutton aw. Berarti tong dope na mangihutton ngulu na di portibio kita. Ikom marbeda do hita dohoti, ikom maralo do hita. Tidak untuk ini. Dang be ihutton okuon. Ya, baik ko kamu majuamang do tamu nenang. Ang dope halak Kristenon, mulo manaringoti hamatean, idok setebi zebuon. Awal dope hita madok songoni, masih kumar setebi borngin. Itiki parmoding ni bapakku, masih kumar setebi. Ima kebiasaan ni, kebiasaan doi halak Batak. Ale mungkin di keluarga tak adong doi, tak kaya marsetebi. Alana dia tong hamatian ini sudah hal yang biasa. Nah biasa-biasa doi. Alana memang biar dojol matu hamatian ini. Jala gudang do beragam ni akan ngulu dihita sifat-sifat bako-bako pangalaho dan gebe pataridahon songon si ihut Tuhan kita. Ya. Odo silangi boy do tabongkar, boy do tapaso, boy do gebe dang miabe di pangalaho si songoni hita. Odo nani maksud ni Tuhani beta molodung di paluaho sian akka jabum nasonak ko dia jabum sadiri di roham sadiri sonari ihutom maaw jala ulahom ma nahudok konon sidohonok ku parpudi di huita mulak mahita tapataridahom ma tahatidakom ma di nataulahon lomone rohani Tuhani berarti nasi parsidoho dohita mengakui Yesus Tuhani manang dijuluni sepe parbue na denggan di halomot Tuhani siulahonota prinsipna bui dohita talup mangulahoni mampu dohita jadi dohonok kuma selamat mangulahon lomoni roham selamat meninggalkan roham sendiri tinggal ma zabum tinggal ma rohami ihutom ma zabun itu hatta songon padok ni dibata tu si Abraham borha maho tutano si patongonok kutuho artina sadarion borha mahita mangihutot Tuhani tulomo ni rohana dangbe lomo ni rohatta saita paihuti huton amen martangyang mahita di bata Jahuba amanami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami hurajumi hami do Tuhan di tongani ngulu namion tung namatcay mol do kami manadikon bakko hasomalan nami kebiasaan nami itonga-tonga ni ngulu namion dinalaho mangihutoko
atong pargugoy mahami. Ido tutu silang na tuhami. Asa gabi sakakmu lomom manasaw ali Tuhan. Si hatid dakonon nami ulahonon nami digulmit ni gulu nami manang di dia behami maringan. Manang na di parsikolan, manang na di kampus, manang di gereja di kantor, manang di dia petahe hadirion nami songo sihutoko ali Yesus. Naeng mahuhatid dakonon hami pakokok mi dohot holong mi di tonga-tonga ni ngulu namyon asa tamahami mangihuton lomoni roham marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredde mahita. Si parhamal hosanai imagon hosan lalai na sumeahoni no pangoluhon hosan na somamorsan silangi asotrama diau mai atong girgir mahitabi lau mangihuton Jesus dagi kanan koditape talehon manung Jesus ay nama jua Tuhani dan dapat kasonangani. Tani debatana gabi ujan ni rohata pasahat to pelian siap pesal 50 ayat 14 sonom madidok pilihom ma tu debata hamolateon jalagarari ma akka baga-bagami tu na tumibul. Amen.
Tang yang mahita, ali di bata amanami na di Banua Gijang, kodo haroroan ni saluhut siliol-leon na dinggan, jalamual ni nasa ulibasa na mauliutus. Kusobaho kami masyan na nilihommi tuhami pilihan nami tuho. Molo tungadong tarsobaho kami tuho na siya tangamuhed dui hujalo kami. Ayaha mahami uban natarleo kami manangaha tuho. Asima roham jalo mapilihan namyon gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asaho pakehami pilihanon. Pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim asa lam hutadahami gudang ni silalyomi dihami asalam girgir hami madok moleate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asanani lehon mi todironi pamataku rosado togoki todi saluhu antaku hati Tuhan Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajonmu, say saut ma lomoni roham, di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, leon matuhami sadarion hangulua siapari, sesama dosa nami, songop panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unak kami tuguyot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakot Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakot Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaor homa damena tutodim.